بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. قال الله تعالى في القرآن الكريم في سورة آل عمران: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. صدق الله العظيم. خدي تعالى عز وجل دو قرآن كريم دد بيجي معلومة چارشما پیشیاما سری مها رجب سری سی مهایم یگو بخوازیش خورا روژی بگری چارشم و پینشم و اینه خورا روژی بگری خیرا روژیا مها رجب خیرا یمزنه. رب العالمين عز وجل دو قرآن دبيرجي وسارعوا إلى مغفرة من ربكم ده حق سيمها ده حق مها رجب ده ربي مدبيجي عجل بكم بادروا وأقبلوا إلى مغفرة من ربكم. عجل ببازدان ببازم ببال مغفرة ربي خوبا قوتية والتوبة والإخلاص دبي مها رجب دشورة توبة بكن وعمل جبو خدي تعالى بكن. وجنة عرضها السماوات والأرض أو جنة جو خدي تعالى وعد داي ج أهل إيمان رج متقين ر قوتية بقاسي فرهبونا وي بقاسي فرهبونا عرض عزمانا هاتية وعدان ج أهل تقواير أهل تقواي أو يقوش خدي تعالى دترسن ترسا خدي تعالى عز وجل دقلبي واندية گناها ناکن جوارته گوتن متقین او یگو خوش گناها پاقش دکن خوش گناها دچنن. معلومه چارشما پیشیامه إن شاء الله تعالى أم دكبين مها رجبي سيمه دس بيدكن لجم خدي تعالى أف مها رجبي مهك معظمة خدي تعالى دو قرآن دبيجي الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. دبي مها رجبي دا قوتية ظلمين نفسا خونكن گناها تيدا نكن لورا مها رجبي مها خدي تعالى عز وجل دبيجي بيخنبر عليه الصلاة والسلام عن عبد الرحمن بن عوف عن النبي عليه الصلاة والسلام أنه قال. عبد الرحمن كري عوف صحابي جليل رضي الله تعالى عنه رسول أكرم عليه الصلاة والسلام رواية دكي حديثة شريف بيخمبر دبيجي عليه الصلاة والسلام جاءني جبرائيل وقال جبرائيل هات بامد بيجي عليه الصلاة والسلام يا محمد لا يصلي عليك أحد إلا صلى الله صلى عليه 70,000 ملك. أو كسي قد بيمها رجبي ده دبيجي جبرائيل أمين عليه الصلاة والسلام جمرا قوت بيخمبر دبي جمرا قوت أو كسيقو جارك بيجي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد 70,000 ملائكة سلاڤا لێ دکن. دەبێ مەها ڕەجەبێ دە. Xêra ku mero bike bi heftê ye. ومن صلت علیه الملائکة کان من اهل الجنە. Însanê ku melaiket silavê lê bikin ji ehlê cennetê ye. Mero xwe bike musteheqê silava melaiketa. Di vê meha mubarek de pir pir selawata li pêxember bidê aleyhisselatu wesselam. Ruwiye anin-Nebî aleyhisselatu wesselam ennehu qal, Pêxember dibêje aleyhisselatu wesselam Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi wesellem ennehu qal, التكبيرة الأولى يدركها المأموم مع الإمام خير له من ألف حجة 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 وعمرة وله من الأجر كمن تصدق بوزن جبل أحد ذهب على المساكين. Ew kesê ku nimêja xwe bi cemaet bike, bi melê re niyeta xwe bîne, tekbîra îhramê Allahu Ekber bêje, Xwedê Teala Azze we Cel wê xêra tekbîra nimêja bi cemaet ye Allahu Ekber tenê Xwedê Teala jê re bi hezar hecî û bi hezar umreyî jê re xêrê dinivîsîne. Yanî însanekî ku di meha Recebê de îmkanê wî hebin û uzrê wî tune bê ji xwe re li mêja xwe bi cemaet bike, dibêje aleyhisselatu wesselam et-tekbîretil ûle, tekbîra pêşî, Allahu Ekber me'l îmam, ku bi îmam re niyeta xwe bînê û tekbîra xwe bidê, xeyrun lehu min elf heccetin we umre. Gotiye, Xwedê Teala Ezze we Cel ji xêra hezar hecê sunnet û hezar umrê sunnet Xwedê Teala jêr nivîsînê. Yanî Xwedê Teala Ezze we Cel nîmetekî da mirov ku mirov li mêja xwe bi cemaet bike û vê qexêrê ji mirov re tê nivîsandin. Resûlê Ekrem dewam dike aleyhisselatu wesselam, Welahu minel ecri kemen teseddeqe bi wezni cebelin Uhudin zeheben alel mesakîn. Xwedê Teala xêra tekbîra Allahu Ekber tenê. Îca fetha û rukû û secde xêra wan kes nikarê bê ji xeynî Xwedê Teala. Piştî ku Xwedê Teala Ezze we Cel jê re xêra hezar hecî û hezar umrî nivîsî, dibêjê melaîketê xwe ji ebdê min re binivîsîn bi qasî giraniya çiyayê Uhud, weke ku zêr di riya min de li ser feqîra bela kir. Ve yektub lehu bi kulli rek'atin ibadete sene. Û Xwedê Teala Ezze ve Cel bi her rik'atekî re jê re taata salekê dinivîsînê. Ve keteballahu lehu bera'eteyn. Xwedê Teala du berata didiyê. Bera'etu minen nar ve bera'etu minen nifaq. Yek ji agirê cehennemê berat dibe û yek jî munafiq nabe. Ve la yexrucu mined-dunya hetta yera mekanehu fil-cenne. Di ber sekeratê de heta ku cinneta xwe nebînê, Xwedê Teala rihê wî nastînê. Û Xwedê Teala dibêje Pêxember aleyhisselam, Ve yudxilul cennete bila hisab. Xwedê Teala Azze we Cel wî davêjê cennetê bê hîsab. Ev tev sadece wextê ku merov cemaet li mêşkê xêra tekbîra Allahu Ekber tenê ye. Pêxember dibêje aleyhisselatu wesselam, Ev qe Xwedê Teala nîmet û bereket da ummeta Muhammed aleyhisselatu wesselam. Îca ummeta Muhammed ku bi aqil bê ji xwe re wê bê. Di vê meha mubarek de, di vê meha Muharremê de, meha Recebê de wê ji xwe re nimêja xwe bi cemaet bike. Her êvara înê Diyanetê kampanya başlamiş kiriye, gotiye hûn û zarokê xwe werine camiyê. Em ê sûretê Yasînê bixwînin, em ê nimêj bikin, em ê tobe bikin. Lewra tiştek ji dinyayê nayê. Îca gelî cemaetê îman û bahwerî gerek merov Resûlê Ekrem û hedîsê şerîf bînê. Xwedê Teala nî'meta ku da me gerek merov qîmetê wê nî'metê zanibê. Merov bê ji xwe re nimêja xwe bikê. Xwedê Teala Ezze we Cel dibêjê, Ve yudxilil cennete bila hisab. Xwedê Teala wî davêje cennetê bî hîsab. Gotiye Pêxember aleyhisselatu vesselam Men ehya ewwele leylete minel receb lem yemut qelbu iza matel qulub. Însanê ku êvara çerşemê ji xwe re hiya bike, mêja eşa û sibehê bi cemaet bike, qelbê wî namrê. Mana qelbê wî namrê zikrê Xwedê Teala dike. Qelbê ku xafil bê miriye. Ama qelbê ku zakir bê ew qelb cêre tê gotin qelbê hey. Pêxember dibêje aleyhissalatu vesselam ve sebellahu l-xeyre min fewqi ra'sihi sebba. Gotiye ew insanê ku ji xwe re li mêja êvara Recebê, şeva ewil, êvara çarşema pêşiya me, ku ji xwe re li mêja eşe û sibehê bi cemaet bike, wê şevî hiya dike. Xwedê Teala berê rehma xwe didiyê. Xwedê Teala berê rehma xwe û fedla xwe û kerema xwe didiyê. Wa xerece min zunûbihi ke yewme weledet ummuhu ji gunhê xwe paqij dibê weke roja ku ji diya xwe re bû. Wa yeşfa li seb'îne elfe min ehlil xetaya qed istewcebû linnar. Gotiye roja qiyametê ya ew Xwedê Teala azze we cel Yanî cennet wilo ji me re sehl kiriye ku mero îxlas û emelê bike û tobe têde. Însanê ku li mêja bê li mêja eşe û sibihê ji xwe re bike bi cemaet, roja qiyametê li 70,000 ehlê xwe şefaetê dike. 70,000 gotiye yeşfe li seb'îne elfe min ehlil xetaya qed istewcebun nar temam jî musteheqê cehennemê bûn. Keda fi lebbil elbab li mewla Tacil Arifîn. Ev di kitêba Tacul Arifîn derbas dibe. Sibe li qiyametê wextê ku mero şefaetê li 70,000 ehlê xwe bike û wê ku bûne musteheqê cehennemê û Xwedê Teala bi bereketa şefaeta mero wan têxê cennetê jê nî'met xweştir tune ye gelî misilmane.